Awa anyamata mukuwaonawa anakonza mkono wa chiroboti otchedwa birobotic arm. Amavala kumutuku ndi kumaulamulira muzochita kudzera mu ubongo wa munthu. Pakungoganiza chabe mkonowo ndi kumapanga zomwe ukuganizazo. Ndipo mkono umenewu unapangidwa kuchokera mu tiziduswa tamatabwa ndi mainjini akufa a zinthu zotayidwa. Anyamata awawa ndi ndani? Zinatheka bwanji kuti apange chinthu chimenechi popanda owathandizira? Poti kwa Afrika timakhulupirira kuti zamakono choncho zimachokera kwa azungu. Nanga zolinga zawo ndi zotani? Moyo wawo wa masiku onse umayendera bwanji anyamatawa? Systems online. Police give way. Demonstrating to Afrogenesis Artificial Intelligence Assistant. Ndine Dean Studios. Khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ifeyo tidziwise anthu mukugulisazo malonda atu savindikira. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Systems online. Systems booting in few minutes. Police wait. Nkhani zangazi sizoti ndimangoperekera ndi cholinga choti mukadziwa ndi kukhala basi mwadziwa, koma cholinga changa chenicheni ndi chakuti mudziwe mmene kunjaku kukumachera ndipo mutolepo zoyenera kutola. Ngati muli zophunzira, phunziraninso kuti mwina mmawa Malawi akuvutayo nkuzapheka. Ndipo phindu la ine pokupasirani nkhanizi ndi lokuti inu ndi ine tikakonza zambiri muno m'Malawi, ana athu akubwerawo adzakhala pamalo posesa bwino kumasangalala. Anyamata awawa anapanga chinthu chimenechi chipopanda ndalama kapena kukhala ndi budget ina iliyonse. Mayina awo ndi David Gatu ndi nzake Moses Njoroge kuchokera ku Kenya. Anyamata amenewa anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana aliyense amabadwira ndi kumakula muja momwe tonse tikulira. Anaphunzira sukulu ndipo atafika sekondari anasiya sukulu kamba kazifukwa zina. Koma anyamatawa anali ndi khama lomafuna kuphunzira zinthu za tekinoloji choncho. Ndipo amata akapeza china chake cha chilendo amakhala ndi chidwi choti achidziwe chimagwira ntchito bwanji, chinapangidwa bwanji kwa amachidziwadi. Ndipo tumukudziwa zinthu zosiyanasiyana. Anyamatawa anafika ndi plan. Anaganiza zoti kudziko kuno kuli anthu ambiri omwe ali ndi maulumali osiyanasiyana ndipo alibe manja komanso miyendo ndi maulumali ena. Ndipo atate apanga machini oti azitha kugwiritsa ntchito ngati dzanja kapena miyendo zitha kuthandiza miyoyo ya anthu ochuluka. Ndipo ntchitoyi inayambika. Anayamba kutolera mainjini a zinthu zing'ono-zing'ono ngati za mawayilesi, makompyuta, mamausi, timanati, timasukulu, mamota, mabatire, timagesi, tinthambo, timatabwa, tizisulo tosiyanasiyana ndi zina zambiri. Ndikumazilumikiza ndi kuumba mkono uwu omavalidwawu. Anakonza machini achirobotic awawa. Machini awa akumavalidwa ngati vest ndipo pati ina kumutuku. Zikateno ogwiritsa ntchitoyo chomwe akuyenera kuchita ndi kuganiza chabe chomwe akufuna kuchita ndi mkonowo. Ndipo mkonowo umachita malingana ndi mmene munthu akuganizira. Munthu akaganiza zopinda bagera ndiye kuti mkonowo upinda bagera. Akaganiza zogwira boto ndi kupungula madzi mukapu, mkonowo uchita malinga ndi malingaliro anuwo. Tekinoloji ya pamwambatu. Machini awawa akukonzedwa kuti athandize anthu ali ndi maulumali osiyanasiyana. Ndipo anyamatawa akhala akuchita izi kwa zaka zoposera 14. Ndipo mkati mwa ulendo wawo sizokhazi zomwe akonza ayi. Anyamatawa akonza zinthu zambiri zongogwiritsa ntchito mawu chabe. Zinthu nkuyamba kugwira ntchito akonza zinthu zambiri zosiyanasiyana zochititsa chidwi. Koma nkhani yayikulu ndi ya mkono uwu omwe ndapangira nkhani. Mkono uwu mkati mwa vesti imene muli batile la 12 volts lomwe linapangidwa kuchokera mu zinyalala zosiyanasiyana ngati utuchi, marabala, timatabwa, maplastiki ndi mawaya. Mbali ya kumutuku chikavalidwa chimapanga detect ma waves a mu ubongo ndi kudziwa kuti akufuna nditani. Kenako chimapanga act malinga ndi malingaliro ochokera ma waves a mu ubongomu. Chakumutuchi ndiye chimatenga masigno mwamphamvu chimadusa khungu la munthu chigaza nkukafika mpaka mu ubongo ndi kumveselera masignals. Mbali ina ya vest ili ndi computer system yomwe imalandira masigno ndi kutumiza ku mkonowu kuuza chochita. Imapanga convert masigno amene wawa ndi kuwapanga kukhala into electrical currency.
anyamata awa ati cholinga chawo ndi choti machini awawa azithandiza anthu aulumali kugwira ntchito zosiyanasiyana monga momwe tonse tigwirira. Oonera mzanga, nzeru sizili m'maphunziro mokha, sizili mu ndalama, koma zili mwa inu ndi ineyo. Zinazo zimangotiwonjezera mu nzeru zomwe tili nazo ndi kale. Anyamata awawa sakuchokera m'mabanja olemera, sanaphunzire mokwanira, analibe ndalama, koma achita kuthekera kuti mpaka dziko nkumakamba za iwo. Inu ndi ine pano tili bize kufuna kulandira zinthu zoti ena anakhala pansi kwa nthawi ndi kuzilingalira zinthu zomwe lero zikutisunga inu ndi ine kumaoneka ozindikira. Ziwani patoka titakhala phee titakulingalira china chake dziko lino anthu nkuthandizika pa ife. Anzanga muliko mwalingalirako chani choti anthu nkuthandizika? Ine ndikulankhulani ndapanga video iyi kuti inu muthandizike. Ndiye ngati inu simunapangepo kena kalikonse, iyambani lero kulemba zofunikira ndi kulenga china chake choti anthu adzakudziweni kuti pammawa ineyo ndizafikenso pano nkuzakamba za nkhani ya inu. Osayiwala kupanga share uthengawo.